Who's that? That's just me. 是谁？ Me. 你叫什么名字？ Cecilia. Cecilia.Saluton al cio, jen ivu die vi, dio, kai kiel vi povas vidi nun, estas nocte, kai mi estas ĉe la Esperanto domo, ĉar tre baldaŭ la unua filma, muzika, kai pizza nocto, ekestos ĉi tie en Sidnejo. Kai la ideo de ĉi tiu nocto estas por simple instrui al la publiko, kio estas Esperanto, kiel ĝi ekzistas, kio ĝi estas,Kiam ĝi estas kreita, kial ĝi estas kreita, kaj tiel plu. Sed ĝi ne estas Esperanto leciono. Iu ajn povas veni al ĉi tiu evento kaj ni simple prezentas al ili Esperanton, sed samtempe ili povas manĝi picon kaj umi kun siaj amikoj kaj tiel plu. Do la evento komenciĝos post duonhoro, do mi devas atendi kaj prepari kelkajn aferojn kun la aliaj organizantoj ĉi tie. Sed jes, ĉu vi memoras tiun knabinon?Kion mi ĵus montris en la antaŭa segmento, ŝi estas unu el miaj lernantoj. Kaj tio estas ĉio. Do, ni komencu! Do, kiel vi povas vidi, la partoprenantoj komencas veni al la evento, sed ni ankoraŭ atendas multajn. Do, ni nun estas en la mezo de la evento kaj homoj komencas veni kaj fakte kelkaj homoj kiuj neniam aŭdis pri Esperanto antaŭe nun estas ĉi tie kaj mi prezentas la lingvon kaj multaj ŝatas ĉi tiun eventon ĉar ĝi estas tre interesa ĉar ili ne devas sidi en leciono ili simple povas paroli kun aliaj esperantistoj kaj manĝi kaj estas tre interesa mi pensas ke estas bona stilo por evento.Faru ĝin. Dancu, dancu. Hi, I can't speak Esperanto. Do you remember me? Yes, vi parolas Esperante. This is Kalia. Kalia. I don't speak Esperanto too. Subtitles. Now. Kie estas la alia kaculo? It's better odds than cancel. Yeah. Kie estas la alia kaculo? Li estas tie. Kaculo. La Esperanto parolanto, la novulo. Mi ne atendis. Fek! Do entute eble dek homoj, kiuj ne estas esperantistoj, venis al la evento. Kaj ni prezentis la lingvon kaj mi disdonis miajn kartojn kaj sur mia karto estas kompreneble la adreso al mia YouTube kanalo sed ankaŭ estas la adreso al la duolinga kurso mi kredas ke tio estas bona ideo ĉar kiam oni interesiĝas pri la lingvo vi simple povas diri oh, jen karto se vi interesiĝas vi povas simple iri tien kaj lerni la lingvon do mi disdonas miajn kartojn kaj denove kiel ĉiam mi ne havas sufiĉe multe da kartoj do mi nun estas ĉi tie kun Ago, li tre baldaŭ iros hejmen, do kion vi pensas pri la evento? Tre bone kaj mi jam planas viziti en la venonta monato. Ah, bonege, bonege, do mi unue devas plani ĝin. Koran dankon, do certe. Dankon amiko, kaj ĝis. Koran dankon, ĝis. Diru al miaj spektantoj vian novan ideon por allogi homojn al Esperanto. Nu, mi iros al mia amiko, kiu estas kirurgiisto, kaj mi akiros bonegajn Pamela Andersonecajn mamegojn. Kaj mi povus simple elstari sur la strato kaj inviti homojn per miaj belaj allogiloj kaj... Ja. So, Kaja kredas, ke se li havus grandegajn mamojn, li povas allogi multe da homoj al Esperanto. Yeah, la fina venko, sed estus la fina venko en via pantalono, ne en lingva lernado, ĉu ne? Estos... Do, mi estas ĉi tie kun nova hazarda esperantisto, kiu venis hodiaŭ. Sup, estas nova Esperanto vorto. Do, kiel vi nomiĝas? Mi nomiĝas William. William, kaj de kie vi venas? Usono, la Los Angeles. Kaj kiel vi aŭdis pri ĉi tiu evento? Mia amiko Kirill
kiu estas la filo de Dimitri. Oh, yes, ni devas rakonti pri tio. Do, li fakte estas amiko de la filo de Dimitri. Sed li ne scias ke Dimitri fakte parolas Esperanton kaj li komencas studi ĝin per Duolingo kaj kiam li parolas kun tiu aĉulo li diris ke nun fakte mia paĉo parolas Esperanton kaj tiam li diris ĉu vere kaj jen kiel li venis al la evento do kion vi pensas pri la evento hodiaŭ nokte ĝi interesas. Diru pli. Do, kion vi pensas pri Kaja? Mi ne scias. Ankaŭ mi ne scias. Mi kredas ke tio sufiĉas. Ŝajnas ke li ne volas paroli al vi. I have your permission. You don't have my permission. I don't have your permission. You don't have my well, then that means I have to change your face. I have to put a different one. Person's face on. I'm going to grab her face and put it on you. He's still after his face. Actually, that would make you more beautiful, so I don't want to do that. Do ni nun ĉiuj estas je la malantaŭa korto de la Esperanto-domo kaj denove kiel ĉiam li fumas, li volas fumi sed li ne havas herbon. Mi ne scias kion li faras kaj mi simple sidas ĉi tie kaj filmas ĉion. Forte kristana kvartalo en Sidnejo kaj Por ĉiuj el miaj spektantoj, jen kio okazas kiam vi fumas tro multe. Se ŝi akceptas ilian helpon, ili tiras. Yeah. Do nia amiko iomete tro fumis, kaj jen la rezulto de tro fumado. Whatever, it's out of here. Oh, Liz, certe estas feliĉa. Ne filmu mi kiam. Mi ne scias kial, sed ĉi tiu kaculo kun la longaj haroj li ĉiam diras al mi, vi devas filmi ĉion, kion mi faras. Do mi nun estas filmanta, atendante lin. Ĉar li baldaŭ fariĝos famulo. Oh ja, kompreneble. Ĉiuj iras al mia kanalo nur por vidi lian fekan vizaĝon. Yes. Do, tio vi famiĝas riĉe, bonigu. Yeah, mi famiĝas pro via feka vizaĝo, lia feka vizaĝo. Nia muzikgrupo nomiĝas Melado en la Kosmo. Yes, bone? Kaj nia unua kanto nomiĝas Fluffy, ĉar tio estas la nomo de lia kato, kaj ĝi estis katino. Kaj ĝi estas trista rakonto. Trista? Jes, ĉar la kato mortis. Ĝi estas malluma rakonto. Kaj la dua estas pli amuza kaj pli interesa, pli mistera, sed fakte ni ne havas tempon por tio hodiaŭ. Do ni simple faros la tristan kanton kaj en ĉio ni povos ĉiuj foriru kacemon hejmen. Mi attendis tiom longe ke mi volas mortigi min. Faru do. Mi ĉiuj attendas tion. Do. Por tiuj, kiuj eble ne komprenis, ni nun spektos surdan koncerton, mi ne scias, sed ni vidos. Kaj mi scias, ke li nun estas dirante ion fekan pri mi en la surda lingvo, kaj se vi komprenas ĝin, diru tion en la komentejo sube. Song? What are you doing to your foot? I'm so mad. Yeah. Rigardu kio okazis, mia edzino finfine venis al Esperanto evento. Mi ne scias, ŝajnas ke ŝi malsaniĝas. Thank you.
estas preskaŭ je la fino de la evento. Aliaj simple eliras por helpi la handikapulon, ĉar estas ŝtuparo. Verŝajne vi vidis tion en unu el miaj lastaj filmetoj. La aliaj iras por fumi kaj mia edzino simple sidas tie kaj ludas per la poŝtelefono. Paulina kaj ŝia amikinaĉo estas tie kaj ili simple parolas inter si. Kaj tio estas preskaŭ ĉio. Do mia nova amiko iras ĝis al vi. Doi, kiun libron vi havas? Convinca Camuflaggio. Yes, tio estas bona biografia libro de Trevor Steele. Do, dankon, kai gis. Gis. Kai dankon. Ah, yes, yes, vi devas... Ekiel. Li devas vidi mian onklinon, ĉu ne? Ne, mian avignon. Ah, avignon. Ege, bone. Ege, do, gis, amicoi, gis, gis. Ja, gis, iru kacen. Iru. Ne, lasu al li fumi. Evodina? Yes, vi certe estos tre bone YouTubisto. Yes. Oh. Wow. Wow. Tricks. Tricks. Oh, you're tricking. Do, kion vi faros? I don't feel like rubbing it off, you can do it. Do. Si jus verkis pentrajon, mi supposes, diras fek, tut, tio estes glaciajo au fekajo, kai Richard Evil Dead. Kial mi estes Evil Dead? It was her! It was her! It was her! It was you! Kai tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacanton ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo, kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Tim, Boncora Comensanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.